Pertina, adesso non mi fa la casa per te, non finito. È perso, che palla che... Che palla che ha perso. Ma non la fa di guarda, ma non la fa di guarda. Bravo! Guarda come dormiamo, guarda come dormiamo. Guarda come dormiamo! Come dormiamo! Come dormiamo! Sabato dovevamo dargli 10 gol a quegli altri! Bravo Cambio! Dai Filo vai! E' buona! E' bella! E' bella! Bravo Franci! E' bella! Oh mia! Non l'ha fatto! Si è buono! Si è buono che è andato dentro! E' bella! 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 Bella! Abba! E' bella! E' bella! Secondo tempo! E' bella! E' bella! E' bella! E' bella! è come 6 mesi bravo Lotto bravo bravo alza dai vieni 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 solo solo vieni vieni filo occhio al fuori senza fallo arrivano i due angolo bravo bravo è lì senza fallo passala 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 che schiazzo giochi prima filo non è fuori gioco no esci dai no così su vabbè vabbè li ha ripassato vabbè li ha ripassato